Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang dulur-dulur pecinta horor dimanapun Anda berada. Ya, kembali lagi ya hari ini bersama Cak Nure Dewe lur. Untuk lokasi saya ini berada di Kota Dampit ya. Tepatnya ini berada di panggung finish atau panggung kehormatan acara karnaval Kesemsem Dampit ini dulur ya. Nah, untuk lokasi finishnya ini tepat berada di samping kantor polisi kalau nggak salah dulur ya, itu Polsek Dampit ya. Tepatnya itu agak ke kanan sedikit ya. Nah, di sebelah dari Alfamart ini. Ini untuk apa namanya? Kru masih pada pasang-pasang rigging ya. Nanti kita akan coba cari sound system atau daftar hadir yang sudah ready hari ini dulur. Langsung saja kita beranjak ke belakang. Di sini tanpa ada dua sound system dulur ya, truk warna kuning sama biru. Nah, di belakang itu langsung saja kita coba sepil ke depan ya. Oh, yang di belakang itu ternyata Rafita lur. Rafita Audio yang di belakang. Nah, ini bersama Gavaril Pro Audio Lighting ya. Di sini tuh Gavaril bawa subwoofer 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12 subwoofer ya dulur dari Gavaril. Terus untuk Lenre pakai Wisdom ya. Wisdom 4 unit ya ini. Terus yang di pinggir-pinggir ini ada RDW T24 4 unit juga. Yang di atas juga RDW T24 ya. 448 jadi 12 untuk Lenre dari Gavaril Pro Audio ini. Oke, langsung saja kita coba sepil ke Rafita ya. Rafita Scorpion. Lama nggak nongol, langsung nongol ini dulu ya untuk Rafita Scorpionnya. Ini memakai box apa ini? Ya, untuk boxnya box apa namanya itu lur? Bon 4 Super Bass ini dari Rafita Scorpion. 1, 2, 3, 4 ada 12 subwoofer dulur. Terus Lenre yang atasan ada berapa itu? 1, 2, 3. Ya, 3 atau 4 itu lur. 9 kalau nggak salah lur ya itu. Penampakan dari Rafita Scorpion ini dulur. Langsung kita lanjut lagi dulur. Duta Suara Audio Ciro Lupatmo 5 ke atas ini ya. Nah, ini penampakan dari Duta Suara Audio ya dulur. Seperti ini. Subnya 12 dulur ya. Ini full pakai supalian dari Duta Suara Audio. Lenre-nya ini Tara atau apa lur? RDW ya, RDW Tara atau Kara lur ya. Ini. Mungkin dulur-dulur ada yang tahu bisa dijelaskan ya. Penampakannya seperti ini dulur ya. Lenrene 1, 2, 3, 4, 5, 6 yang digandul ini dulur ya. Terus yang di atas itu ada berapa? Di atas nggak kelihatan lur dari sini ya. Langsung saja kita lanjut. Sudah ada Blisat Audio lur ya. Ini tuh Blisat sepertinya baru datang ini ya. 1, 2, 3, 4 12 subwoofer dari Blisat Audio. Terus di depan itu juga ada lagi dulu. Langsung saja kita sepil. Sepertinya di apa? Masa dinasti gitu. Kita berhenti di depan aja ya. Oh, ternyata Batik Audio dulur ya ini. Untuk Batik Audio full memakai subwoofer box paradol ya ini. Ini untuk speakernya juga baru sepertinya ini.
ada Wisdom musik anyar lur, ambune sik kelung-kelung mambu toko iki lur ya. Oh, ambune iku dibaya ambune pilok lur ya. Wisdom 18 DF 1500 ya. Dari apa namanya? Batik Audio. Terus yang ini apa lur ini? Oh, kalau ini pakai Paslab ya. Paslab S18 CF 1200 ini. Jadi batik Audio ini untuk speakernya memakai dua jenis, Wisdom sama Paslab ya. Terus subwoofer 12 ya, sama 12 semua. Terus apa namanya, Lenre. Nah ini Lenre dari batik Audio lur. Ini customan atau apa lur? Customan nggak salah lur ya. Modelnya kayak akustikan ini, renteng-renteng. Ya, langsung kita lanjut lagi ya lur ya. Di depan ini ada yang masih loading ya. Sound sistemnya apa gitu? Kurang jenisnya lur ya untuk sound sistemnya. Terus untuk liriknya pakai Wisdom ini ada 8 unit. Oke, kita lanjut lagi ya teman. Di sini ada Mbak Ima ya. Mbak Ima keren nih lur, tatanan nih. Dari Mbak Ima Audio. Penampakan Mbak Ima dulur ya ini. Ngawari. Kalian yang digandul iki anyar-anyar lur rupane ya. Yang digandul iki anyar. Untuk subwoofer 1 2 3 4. 12 subwoofer dari Mbak Ima. Ya. Ini yang di atas full T24 itu. Full cetas-cetas. Oke, langsung kita lanjut lagi ya dulur ya. Nah, untuk di Desa Sumberayu sini bawa anak Iriswanda dulu ya, ada JM Putra. Nah, untuk JM Putra sudah selesai loadingnya, tinggal pemasangan BIM ya. Ini tempat BIM wis renteng-renteng, ini siji loro telu papat, sepertinya 20 BIM ini dulu dari JM Putra. Ya, untuk subwoofer radiator full ya ini 12 ya. 12 subwoofer full radiator. Nah, ini ada Lenre Tulip ya, Tosa 4 unit, ini singgelan untuk Tosanya. Terus di samping-samping ini ada Lenre yang twitteran ya, ada 1 2 12 dulur ya, kanan sama kiri. Terus Lenre yang atas itu, yang atas itu biru ya dulur, 1 loro 8 kalau nggak salah ya, ada 8. Terus untuk low bawah 1 2 3 4, low nya bawah 4 dari JM Putra anak Iriswanda ya. Kita lanjut lagi dulur. BRD Audio dulur sudah ready. 15 subwoofer ya dulur, ini untuk BRD Audio full memakai CLA. Ada Lenre Tulip Taso ini dulur. Lenre-nya ada 6 unit. Nah, terus ada Wisdomnya 6 unit dulur ya, yang taruh di tengah itu. Penampakan dari sound system Bu Siti Tinampi ya, ini sound virale Ampel Gading itu dulur. Oke, langsung saja kita coba sepil sound system yang lain dulur. Nah, untuk di urutan berikutnya ini sudah ada Ngukus Audio dulur ya. Ini untuk lokasinya berada di Sumber Kembar ya. Dari Ngukus Audio sepertinya baru nyampe ini ya. Ini tatanan kemarin yang digendong sama yang ada di pickup. Sik durung loading ini lur. Dari Ngukus Audio. Yang nanti ini full kejutan dari Ngukus ini dulur ya. Untuk acara karnaval atau person sisteman 2025 ya. Sama Ngukus Audio. Anaknya Minion nih lur. Ya awal mulane iki
gawe sound miniatur ya, di tekek di apa ini truk cilik-cilik gitu lur ya. Akhirnya bisa sebesar ini. Penampakan dari ngukus audio. Oke dulur, terima kasih. Nah, seperti itu ya yang bisa saya sajikan. Soalnya sound sistemnya ya waduh yang golek ini dulur. Mencelat golek ini. Golek brewok barang ya temu aja yang di lokasinya nggak lur. Mungkin bisa kita sambung di video berikutnya dulur ya. Saya akhiri sampai di sini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, untuk di jalan berkembar ini ada satu sound system dulur ya. Nah, sepertinya masih loading ini ya. Full memakai planar. Box planar, untuk subwoofer ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 12 subwoofer dulur ya. Ini soundnya sound apa dulur? Durung ono jenenge. Ini soundnya apa? Mungkin dulur-dulur ada yang tahu, langsung tulis saja di kolom komentar ya.